Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, atyu tana pu keng Miyerkules, ing kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala pu king kekatamung intensyon kaniting kapagmasusyan para king kapasalamatan nang Father Deo S. Galang, Jasmine Morales, Irma Lino, Lito and Lori Zapanta, Marlon, Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning karelang kebaitan, Bea Beatriz Balinas, Myra Carbungco Rodolfo, Eril Flores, Father Marvin Cruz, Gerardo Paraungao, Jacksit Luan Chancoco. Para king personal a kayadwanan nang Juan Michael S. Nilo, Howard David, Agnes David and family, Richelle de la Cruz Garcia, Rolinda Viray, Herminio Lenet Nucum and family, Joan Zapata, Atoy Mina Bustos, Rico, Chona and Nico Malgapu, Jovi Ann Ira G. Tayag, Mark and Michelle Rivera, Hermie Robes, Mariner Cabrera, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Lynette Nucum and family, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gocuinco. Para king malagwang kapaldanan nang Sophie Yap, Divina Gracia Carbungco, Romy and Minerva Carbonell, Jimmy Tobias, Jocelyn David, Ricardo Nogoy Sr., Teresita Banag Nogoy, Divine Brown, Gracita Bautista, Joan R. Lazo, Baby Zaina Lorin Hope Matitu, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Maria Graciela Socorro Ronquillo, Claudita L. Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz On Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlangbayan Agabon, Cyril Blue L. Galvez, Jennifer Manarang Canlas, Eller Vitug, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie. Gloria Coronel king kayang death anniversary, Maria and Ponciano Gomez, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina, and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Democrito Aison, Martin Angeles, Mamerto Alcid Buan, Esmeralda Cireneo, Carmelita Galang, Jose Garcia, Ricardo and Remedios Lino, Dolores Pasion Manalo, Rodel Olea, Dominic John Romero, Christopher Glenn Binuya Quizon, Genemino and Asuncion Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tantamco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurreccion, Alex Resurreccion, Erlinda Chancoco, Florida Forcadela Garcia, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya pu ing misang iti mitmung kapasalamatan. Ing Dios pedala ne ing Banal a Espiritu upang maging gabe tamu, maging tanda, sumaup king kekatang pamaglakbe. Ngeni mu naman pung aldong iti, pagselebran ke ing katlung anibersaryu ning panga-assign ku pu keti bilang pari yu at pastol. Aisip-isip ku, e kaya mu pu anniversary ni, uling dinta ku 3 years ago, May 25. Anniversary taya ngan pu ring kanita tamu nang mikit-ikit at mikikilala. Kekatang relasyon at pamiyabe-yabe. Yang kekatang anibersaryu ning kekatamung kasuyuan, abe-abe. Pasalamat tamu ing Dios yang sana kekatamung maging gabe, kekatang maging tanda. Makanyan mu naman balang metung, maging tanda ya king balang metung. Bang alang mawala at malilili king pamagkamali. Kapatad, karing panaun migkamali tamu, balikan taya ing kekatang tanda, kekatamung gabe, ban tamung magbalik king mayap a pamibie-bie. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Isipan tala ring buri tang pangadi. Isipan tala ring kekatang intensyon keng misang iti. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nung makananung pagmasusyan mi ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, makanyan mu naman makapagsaya kami keka, king kayabe mu kami karing sablang santo, potang magbalik yang mitmung ligaya, ya mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, king metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatad do karin angga king Atenas. Kaybat, migbalik no Berea. Kambe ning panabilin nang Pablo, king pakikitan do ri Silas at Timoteo, king pekamalaguang panaun. Pinalakad ya i Pablo libutan ning kapulungan king Areopago, at ngana migsalita. Memalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan nung nu kayu anti karelihiyosu. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad at maglalawe karing lugal a pisasamban yu, menakit ku namang metung a altar a nung nu makatatak ing anti kanini: King Dios a e kibaluan. Bista man e ye balu iting kekong sasamban, ya ngeni ing ipanaral ku kekayu. Ing Dios a mengawa king yatu at king sablang atyu king yatu, ya ing Ginu ning banua't labuad, e ya manuknang karing templo a telakad da ring tau. Ni e ne kailangan ing ninuman a ibie ning tau king pamagobra na para keya. Anti na ning ya mismu babie ne ing pangisnawa at king sabla karing e gana-ganang tau. King metung mung tau, lelangan no ring sablang lahi, ring alaganapan nang mabilug a yatu mu rin ing mituldung makapauna. Nung nu ya angga magluid ing balang bansa, at ya naman ing mituldu karing anggana ning balang metung karela. Makanyan ing depatan da ring sablang tau. Panintunan de at marahil malyari neng atuklasan king kebaba ning pamanintun da king dalan painturu keya. King kamatutuanan, e ya marayu ing Dios kaninuman kekatamu. Anti na ning keya tamu mabibie at kikimut ampong magluid. Antimo ing sasabian da ring poeta yu, ita ngan tune na katang anak, anak na katamu. Anti na ning anak na katamu ngan ning Dios, ala tamung matulid misip king kangkadiosan, kawangis ning isanu pa mang megawa king gintu, pilak at batu a inubung ning gelingan na pangamat at pandukit ning tau. Dapot e na pinsinan ning Dios ding panaun inyang ing tau ala yang balu. Dapot ngeni yuyutus na karing sablang tau. Nukarin la pa man ing painggulut ding sabla rang dewakan, uling tinuldu na ing aldo nung nune ukuman king ganap a katuliran ing mabilug a yatu king kapamilatan ning keyang pinili. Minie yang katunayan kaniti para karing sabla king kapamilatan ning pangasubli nang mebie king taung iti. Kabud, dimdam nang Pablo ing sabian nang pangasubli nang mie ning metung a tau. Ding mapilang karela, mipakaili lang masikan. Ding aliwa naman, sinabi ra, bisa ke pang damdam tungkul kanyan. Kaybat na nita, likuan neng Pablo ing kapulungan. Mekianib ya karing mapilan at meniwala la. Metung ya kareti Dionisio, ing metung karing miembru na ning Areopago, at ing metung a babaing milagyuan Damaris, at ding mapilan. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Purian ye ing Ginu manibat king banua, ikayung manuknangan king kakatas-katasan. Purian ye ikong keyang anghel. Purian ye ikayung sablang sundalos ning banua. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Purian ye ikayung ari, sablang tau, prinsipi, at sablang manumuntukan. Ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua at pati na ring anak a mangalati. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maygit ya karing sablang lagyu. Ing keyang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Ya ing memie sikanan king bansa na, inya sabla nang memalen karela yang purian. Ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. neng sinubling mebie, matagumpe Ari, malunus ka kekami. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king keyang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at ing sabla sabian na king bage datang. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku, at ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Inya sinabi ku ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing tanda, the guide. Kanitang makadistinu ku king eskwela San Fernando, mag-obra ku pa pu king eskwela, kareng opisina, me-imbita ku pung mamie recollection kareng seminarista king Lipa, Batangas. Aintindian ku naman kanita, makadistinu ku keng university, at saka mag-obra ku naman bilang direktor keng seminaryo. So, inari ku pa pu ing obra ku keng seminaryo, ampo keng San Fernando, ketang eskwela. Uling ing retreat naman, Sabado, Domingo ya pu. So, migbiyahe ku pung Biyernes after office hours. E ku pu masyadung pamilyar Batangas, pero misan balu ku, mekapunta na ku karin, pero aliwa ya ku magmaneho. Minta ku pu Batangas, bilis, drive-drive ku pu. At sinali na kung pamangkeng dalan. Banta karin na ku matudtud kinabukasan, mamie ku retreat kareng seminarista king Lipa. I think it's Saint Francis de Sales Major Seminary. O, neng pung uling e ku sane king Batangas, migkamali ku ketang metung, neng datang na ku pu kasi bengi ne. Almost 8 o'clock. Migkamali ku pu ketang metung kantung liban ku. Balamu kene, keng Sapang Bato. Panga migkamali ka ketang kanitang mumuna ku keni, ala pang guide to the Holy Cross Parish. Nya pepakabit ku ketang kekatamung health center, pepakabit kung to the Holy Cross Parish, atin yang retratu ing pisamban. Uling melili ku karin. Nyatang bayu ku lub, linub ku keta king Little Baguio, keta king karin, king anak kasakit mag-U-turn. Migkamali ku liban. Aku king Batangas, makanyan mu, migkamali liban ku. O kaya keni, kunyari, makalwal mu keng Clark, nung e ya makatuldu to Sapang Bato or to Holy Cross Parish, miras ka Margot, miparayu ka. Makanyan milyari kanaku, miparayu ku pu, e ke ikit itang tanda, the guide post. Metung yang kantu ing mali ku liban, miparayu ku pu, apasin ba? Ot lalati ing dalan. Diditak la reng bale. Kakaskup ing dalan. Sabat, miglele ku pu. Pwede ho bang magtanong aku, saan po dito yung seminaryo sa Lipa? Yung Saint Francis de Sales. Mekibat ya itang matua keta sari-sari store a malat. Ay! Malayo na yung narating mo, ngana. Ibang lugar na ito eh, ngana. Magbalik ka dun sa malayong kantong pinuntahan mo, isang kanto pa doon, doon ka pumunta, ngana. Yan namu ing meging gabe ku, itang matua keta eskwela. Ala e, ngana, nawala ka, ngana. Ngana, pupuntuk. Mebengi kung oras. Keng bie tamu, kailangan tala reng gabe. Kailangan tala reng tanda. We need guides. We will be lost without them. We can focus our steps. We can direct and be directed in the right way. We will not waste our precious time, even our energy. Bilis-bilis ku pa mu keng highway, overtake na kung overtake. Ngeni pala, megisan tang oras ku, milub ku keta metung a baryu, miparayu ku keng Lipa. Kailangan tala talaga reng gabe. Ala naman maroking mangutang. Itang Mister Magtanong. They can be our guide. Ituru da ka. E da nang masiguru ilili. Keti king Sapang Batu, nung kutang, nukarin ya pu ing Purok 3? Nukarin ya pu ing Target? Keti mu rin, kaya dakal lalagpas keng pisamban tamu, e de apansin. Siyempre, potang pakibatan mu, e mu ne man ilili. But many may avoid guide, e la bisang mangutang. Matas lub, e la bisang pasaup. They want to be independent. They talk about their autonomy. It's more important for them. Ing tutung tanda, antimo ing aldo, antimo ing bulan, the stars and the heavenly bodies. Kareng pung, deng pung maglayag keng dagat. Kanimunta munta la keti ri deng minunang Kastila. Ala naman pung sign keng dagat. Nya atin pung keng barku, atin lang sextant. Sisilipan da la, nukarin la retang batuin, at yang karelang reference nung nukarin ya papunta ing east, west, south, and even north. Atin lang tanda, e la manaliwa, e la magbayu. E pwedeng ing tanda mu, mipapalitan ya. Aga na kakitang kaluguran kung taga Apalit, kukwentu na pu. Makasake yang ta pung minibus. Deta pung simple lamung bus, makabebe, ampo pang San Fernando, dadalan la reta Apalit, minibus, e naman pu aircon. Ngana kanu nitang matua, "Angga ko ken," ngana keng driver. "Nukarin pu?" "Yan, keng tulid ning asu," ngana. "Keng tulid ning asu." O, tinulid ya pu itang driver ketang asu. Memuli ya ing asu. Tegalan ne pu kasi tulid ning asu. Mamiru ya itang kaklase ku. Miparayu ya pu. Potang ing tanda mu, gagalo ya. Ing tanda mu, e pa talaga matibe, mawala ka naman. E ko pu mimimua ne, potang ausan da kong tanda. Deng aliwa kasi, e da buring mayaus matua. Atin kung kilalang makanyan, mimua la. Nanu mong marok ning matua? Potang maging kang tanda kareng anak, bang lang e mawala. Deng anak, mialiwa la paisip den, mialiwa la panamdaman. Pero potang tanda ka king bale, king parokya, king baryu, king pamilya, e la mawala reng anak. Nanu mong matsura nung maputi ku buak? Nung tanda ne ing aus na kekatamu, potang tatanda, maging ta sanang tanda kareng anak. Lalu na ri lola, ri lolo. Maging lang, atin lang kayantabe. Because you have to observe, to look, to notice the moons and stars and the heavenly bodies. E la manaliwa ren. They are reference. E la, e da kayu lili. Anya kanitang mag-aral ku, atin lang ausan a environmental analysis. Pag-aralan me pa, maging tanda nung nanu ing gawan mu. Listen to the wisdom of the old. Ikong anak, makiramdam ko kareng matua. Be humble before them. E ta dapat all-knowing. Neng kaya't mangumpisal kanaku, pagsisya na, e ko pekiramdaman deng pengari ku. Ustu la pala. Ala no, yari na, mikamali ne, mewala ne. E ko pekiramdaman deng matanda kanaku. You have to look back and gain wisdom, potang tutua tamu, from your past experiences. Even from our own failures, your own mistakes, and our own experience can gain us through the years to come, to learn from them. Di ba, tintang ekspresyon, "Tandaan mo, kasi naranasan mo na yan." There are no mistakes, only lessons learned. Pag matanda na tayo, "Aranasan ku na ing pamagkamali ngayan, e ku na pasibayuan, e na ku lungub ken." Pag ako magba-drive ako pabalik sa Lipa, hindi ko na babalikan yung kantong mali. Alam ko na ang tamang daan. You can be confident, therefore, because confidence is our faith. We have faith. Con fides. Anya pin pu, sana potang kareng anak, pakiramdaman yu reng tanda keng bie yu. Ita mu namang tanda, matanda. E ko, e yu mamarokan ing metua tamu. Tandanan yu, ngana pin. Dakal la reng taung aburianan dang miras la keng edad tamu, e ro miras. Deng kaklase yung mengamate. Deng kasing edad yung ala na. Salamat keng Dios, tanda tamu. E uling biasa tamu, e uling mayap tamu. Neng kai pati keng pamagkamali tamu, atin ta nang asabi kareng anak, "Delanan ku na yan. Ala kang akwa ken. Ikit ku na yan keng bie ku. Ala kang apala ken." Tanda tamu, we can be reminders, we can be guide. Kasi o yan ing ebanghelyu tamu. Ngana, "I have much to tell you, but you cannot bear it now," nganang Jesus. "But when He comes, the Holy Spirit of truth, He will guide you." Ing Espiritu ning Dios, yang maging tanda tamu, yang maging giya tamu, yang mituru kekatamu keng ustung dalan, e ta malili. Kailangan tang manalangin parati, mangutang kareng malugud kekatamu. Potang deng pengari yu kaluguran da kayu, e da ko ilili, e da ko pariwara, nga da reng matua. So don't be afraid or don't be stressed. Be confident. You are guided in prayer and by the love of your family. Go on with life embracing even we don't know everything. Neng kai e ku man balu, e ta ngan balu. Pero potang ating tuturu keka, e ka mikakunu, e ka tatakut. Accepting realities that we don't know everything, we will be guided by the Holy Spirit in prayer and all those who love us. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Inyang i Pablo migsalita ya dikil king pamanyubling mebie, ding sopistikadung panganu at ding Atenas, ning Atenas, mipakaili la mu masikan. Mitmung kababan tang idaun king Espiritu Santo, ing ituru na kata sana king kareng bage a datang. Nga ta pung makibat karing panalangin, Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O lubus mayupayang Dios, balikdan mo ring inampun mung anak, lalung-lalu na ing kekaming Papa, ding obispu mi at pari. Ipagkalub mung tayran da kami king obra ning hustisya, at king pamanatiling karapat-dapat king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginu ning katutuan at katimawan, maging inspirasyun da ka sana ring pambansa at popular ming pamuntuk, tayran de sa ing karelang balayan, e king bayung kalungkutan, nune king lalu pang maragul a katarungan at kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginung Jesus, ipagkalub me ing kekang Espiritu karing dakal a makabuklat palad a kayanakan. Ausan mong sumuyung lubusan king pamagtagulaling Kristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O mayap a Ginu, pakaluluan mo ring daralang kasakitan, ding masakit, ding mikapinsala, ding makasukul at ding mamamate, ipakit mu sa karela ing kekang kayapan at upaya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, makatipun ke keti king kasalpantayanan at lugud, ban damdaman ing mensahi at pamanantabe ning pakamalan mung Anak, at tanggapan mi ing pamibie-bie agpang kaniti. Panaligan mi ing kapatawaran at pakiramdaman mu la, at pakibatan de ning maluka ming siwala, kabang manalangin kami kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan ning pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu ing sablang bage daraptan mi, pagkaluban na ke sana king beluan ning kekang katutuan, at iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu a Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, keyang ganap a sakripisyu, meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ing keyang sarili king keyang gamat para king kekatamung kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Uli nita, king pamanyubli nang mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro at ding anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamin ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo na ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a susuyu, sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na keni king parokya mi king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keng esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin at tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kami ikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud, ing kapayapan ning Ginu, manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ipasiag tamu ing kapayapan karing kayabe ta sisimba. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mamakalulung Ibpa, mananasanang deting misteryo, dinan da kaming bayung parasan at yatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, birthday na namang Eril. Ipin kung nights keni, Popay, ing Mirna, kekatamung liturgist, Ching Myra Carbungco Rodolfo, ampo pa i Bea Balinas, ketang choir. Pagkanta tala pung happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan na ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu. Amen. Ding malugud kekatamu, ding kekatang makatua, kekatamung Ginu, Banal Espiritu, maging gabe tala sana king kekatang bie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.